Sebelum nonton video klip, jangan lupa ditekan tombol subscribe dan nyalain. Halo teman-teman. Udah lama nih kita nggak syuting ya, Vin ya? Iya. Sekarang Gavin mau syuting lagi nih teman-teman, sama keluarga ondel-ondel, Nyak, Babe, Jeje, Jojo dengan tampilan yang baru. Hari ini Gavin mau ajak ondel-ondel kemana ya kira-kira ya? Abang mau ajak keluarga ondel-ondel kemana, Bang? Beli baju baru. Wow, ini sudah mau mendekati Lebaran teman-teman. Jadi Abang Gavin dan keluarga ondel-ondel mau beli baju Lebaran nih. Nyak, Babe, Jeje, Jojo mau nemenin Gavin beli baju Lebaran. Boleh nggak, Vin? Boleh. Beh, Babe mau ikut Beh, emang Beh? Nemenin Gavin beli baju Lebaran. Iya dong Bunda, aku mau ikut nih sama keluargaku. Siapa tahu aja nanti kita dapat baju ya, Jo. Iya dong, kan kami juga mau merayakan Idul Fitri, Bunda. Coba, Nyak mau ikut Nyak, emangnya kagak bikin kolak Nyak? Libur dulu dah Bunda. Kita mau ikut Gavin dulu nih beli baju Lebaran. Kita kan sekalian bisa ngasih referensi nih buat Gavin, baju apa yang cocok buat Gavin biar Gavin ganteng. Jeje ya, nanti Jeje suka nih sama Gavin. Wah, Gavin mau disukain sama Jeje. Emang kamu mau sama Jeje? Sekarang kita cus beli baju apa, Vin? Baru. Beli baju baru untuk apa? Lebaran. Wow, kita mau beli baju untuk Lebaran teman-teman. Ayo, let's go. Let's go. Loh, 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 loh. Nyak, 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 kita ditinggalnya sama Gavin. Gavin, Gavin. Apa punya Babe? Kok kita ditinggal? Lama sih. Iya kan dandan dulu, Vin, biar cantik. Kan kita mau ke mall, masa nyak jelek. Ih, jangan tinggal nyak sama Babe. Ajak, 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 ajak. Aku. Oh. Ajak, mana dia? Oh kan, udah masuk ke dalam mobil tuh Nyak Babe. Lah, Jeje Jojonya mana? Jeje Jojonya udah masuk duluan ya, Vin? Iya. Mana Jeje Jojonya coba? Ada suara Adenara teman-teman. Wah, ternyata Jeje Jojo sudah masuk mobil duluan ya, Nyak Babe. Nyak Babe mau ditinggal sama Gavin sama Jeje Jojo. Yaudah, sekarang udah naik mobil semua. Ayo kita berangkat, Vin. Berangkat ya, Vin. Ya, ayo kita berangkat. Gavin sudah sampai nih guys di toko bajunya. Gavin mau pilih-pilih baju dulu nih bareng ondel-ondel. Ondel-ondel malah rebahan. Hah? Del, Nyak, Babe ngapain rebahan? Iya Bunda, kelamaan di jalan nih, jadi ngantuk. Udah dah, ayo kita cus cari baju buat Gavin, kesian. Oke. Nih, ada Denara. Nara. Ada Nara. Denara tuh lagi mainin Jojo guys, kasihan banget si Jojo diapain sama si Nara ya. Yalah, kita milih-milih baju aja. Let's go nih toko bajunya. Rame banget nih. Biasalah. Rame apa bang? Rame orang ya? Iya. Ya udah nih. Udah. Udah. Hah? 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 Si Nya kemana ya? Vin? Vin? Gavin? Gavin lihat Nya nggak, Vin? Nya kemana, Vin? Gak tahu, lagi muter-muter dia. Muter-muter ngapain sih dia? Lagi rame begini malah muter-muter kemana dia? Lagi nyari baju Gavin. Aduh, si Nya repot. Kita cari dulu dan ntar dia hilang lagi. Kemana ya, Nya? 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 Waduh, ada apa tuh di dalam ya? Dalam. Wadaw, ini si Nya itu bukan baju. Nya, ngapain Nya? Nya, hei, Nya, hei, ngapain di situ? Nyak lagi cariin baju nih buat Gavin nih. Nyak lagi semangat bener nih, Be. Ya Allah, Gavin yang mau beli baju, Nyak yang repot ya. Udah, Nyak mau nyari baju lagi nih buat Gavin. Dadah. Ya Allah, dia kabur lagi guys. Kemana? Repot banget emang emak-emak ya. Emang dasar emak-emak. Udah, Babe juga mau ikutan nyari ah. Kali aja ada baju yang cocok buat Babe nih. Buat lebaran kan Babe juga mau ikutan lebaran. Hahaha. Ayo Vin, kita nyari Vin. Lihat si Nyak ngapain ini? Nyak ngapain Nyak? Milih-milih Bunda. Aku milih-milih nih. Aku mau lebaran juga nih. Katanya mau nyariin baju Gavin, ternyata dia belanja guys. Nyak, udah ngapain? Dia mau masukin ke keranjang guys. Oh my god, udah dah, Nyak nggak usah, Nyak mah nggak usah, Nyak nggak usah ikut lebaran. Dia punya Gavin. Dah. Nyak ngambek guys, Nyak ngambek guys, mau baju lebaran. Oh my god. Udah Nyak. Naik lagi, naik ya, sama Gavin ya. Diem. Tuh, sama Gavin tuh main game dia. Abang ngapain bang? Main game sama siapa? Main game sama siapa? Oh, main game sama Nyak. Udah Nyak, diem ya Nyak, main game ya Nyak. Iya dah Bunda dah. Aku nggak boleh pilih-pilih baju. Aduh, Gavin mau pulang lagi nih. Nyak nggak dapet baju teman-teman. Soalnya mau ikut lebaran juga sebenarnya, mana bajunya bagus-bagus lagi. Bajunya bagus-bagus, tapi Nyak nggak bisa beli, nggak dibeliin Gavin. Ya, Pin, mau kemana Pin? Pin, kita mau kemana? Pulang. Ya, Nyak belum beli baju. Kan belinya buat Gavin doang. Kenapa Nyak pengen beli? Kan Nyak juga pengen lebaran, Pin. Gavin, jadi Nyak nggak dapet baju nih? Iya. Pesan aja nih si Gavin sama keluarga ondel-ondel nggak ada suaranya. Ternyata mereka tidur nih guys, kecapean sepertinya. Apa sih Nyak kayaknya ngambek ya? Nyak kayaknya ngambek nih nggak dibeliin baju lebaran. Habis rame bener ya, nggak sempet nyari baju buat keluarga ondel-ondel. Maaf ya ondel-ondel. Bang Gavin, mana Bang Gavin? Ya Bang Gavinnya tidur juga nih teman-teman. Nanti kita tunggu sampai rumah ya teman-teman, kita unboxing baju lebarannya Bang Gavin. Abang Gavin kira-kira beli baju berapa nih? Siapa tahu aja Bang Gavin beliin baju buat ondel-ondel. Nah, nanti kita tunggu di rumah ya teman-teman, unboxing baju lebaran. Capek nih nyari-nyari baju lebaran. Ini guys, baju lebaran aku banyak kan? Wow. Baju lebaran Gavin. Ya lumayan lah ya, muterin mall. Nyak kenapa Nyak? Nyak diem aja. Nyak kenapa? Tahu ah, Nyak marah sama Bunda. Marah kenapa Nyak? Habis Nyak mau pilih-pilih baju nggak boleh sama Bunda. Nyaknya kan mau beli baju juga. Ya udah nanti kita beli baju lebaran edisi keluarga ondel-ondel ya Nyak ya. Nanti kita bareng-bareng lagi cari baju ondel-ondel buat Nyak, Babe, dan JJ Jojo sekeluarga. Kalau ada, kalau nggak ada ya udah pakai yang ada aja ya Nyak. Iya deh Bunda. Udah deh, tapi aku senang juga nih Gavin. Nggak sia-sia kita Vin jalan-jalan ke mall tuh, dapatnya banyak. JJ Jojo seneng kan nganterin Gavin? Seneng dong, aku seneng banget jalan-jalan ke mall. Ramai sekali di mall ya, Jojo ya. Iya nih, di mall rame banget. Orang-orang udah lagi pada nyari baju lebaran, udah tinggal beberapa hari lagi mau lebaran. Tapi seru ya rame-rame gitu. Dah teman-teman, capek nih Gavin nih. Habis berburu ondel-ondel lagi. Berburu baju lebaran, ditemani keluarga ondel-ondel. Gavinnya juga udah capek tuh. Puasa dia, kasihan guys. Dadah teman-teman. Gavin cari takjil dulu nih. Ketemu di part 2 ya teman-teman. Dadah. Dadah ondel-ondel. See you.